tt-nettmesxir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si zzit n tegnit yeɛmen. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Wid ur tenwiḍ lxir, ara k-d-ikkren d izerman. Bxir. Nnig yan yan d iqerman. Ger lelwan n way axir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa axir, fernet, fernet anwa axir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijdi deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, ttamen-sen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir-nneɣ d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Ger lelwan n way axir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa axir, fernet, fernet anwa axir. Lukan ad d-terreḍ ɣef usteqsi-agi, ad k-fkeɣ ayen i k-yehwan. Aya, ruḥ. D acu i yettagad lḥif? D ddunit. Tamesxireḍ yis-i? Nettat yakan d lḥif. Deg-s i yettlal, deg-s i yettidir, u deg-s i yettmettat. Acuɣer i nettagad ddunit ihi? Tagi telha. Ittusemma d nekk i d lḥif. Aql-ak, steqsan yiwwas lḥif. Nnan-as: "D acu tettagadeḍ?" Yenna-yasen: "Ttagadeɣ wigad i yi-ttagaden." Twalaḍ ay aqerru n texsayt? Atan imi iḥerrec yessen akken tt-id-yessefra. Mačči am kečč. Amek yettagad lḥif wid i t-yettagaden? Ur fhimeɣ ara. Ay Yidir, di leɛnaya-k, sefhem-as, sefhem-as. Yettagad-iten, axaṭer ur t-ḥemmlen ara. Ur ḥemmlen ara ad t-id-qqnen s amnar. Zgan qqaren-as ccakin, ur ḥemmlen ara yakk ad d-iqerreb ɣur-sen. Ur ttɣunfun ara lxedma. D tidet. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yidir. Ittusemma wigi, lḥif ur d-ittqerrib ara akk ar ɣur-sen. I tura, tfehmeḍ ay aqerru n texsayt? Ah, ɣur-k ad tɛawdeḍ ad d-taweḍ imeslay akka am wagi, ah? Ḥaca ta, ah? Xit tmesxir, ya! D acu-tt ccaqa-agi umennuɣ-agi-nwen? Ah, ruḥ. Ur yewwiḍ ara aseggas-agi segmi zewǧen. Tebda tessufuɣ-d uccar-is a Dda Mhenna. Waqila kiki tt-id-iweṣṣan fell-i. Yerna-k mačči seg widak. Ur yelli d acu xedmeɣ a Dda Mhenna. A Dda Mhenna. Arju, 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 arju. Ur tettawiḍ ara lqecc-nni alamma tessefhem-iyi-d ɣef wacu i t-yennuɣ. Tlaleḍ? Ɣef ulac a Dda Mhenna. Nella nettqeṣṣir am sseɛd a Rebbi. Dɣa nniɣ-as lukan a ɣ-d-yerẓeq Rebbi s uqcic, ad nexdem tameɣra ur xdimen medden. I dɣa argaz amcum ineggez ar yigenni, yuɣal-d ɣer lqaɛa, inek ihi fell-am i ttinigeɣ. Ur tettamen a Dda Mhenna. Nniɣ-as d taqcict axir, asmi ara timɣur ad kem-tɛawen di ccɣel. Nekkini fell-as i xemmeɣ. Ayɣer? Nekk yella kra, yella d acu k-nniɣ? I leɛnaya. Kan d aqcic ay axir, ad yimɣur, ad yexdem, ad k-iɛiwen, ad k-yesteɛfu. Ad d-yawi tin, ad yezweǧ, ad d-yawi tin ay iɛiwnen, ay yesteɛfun. Yella d acu k-yesxeṣreɣ dagi? I leɛnaya Rebbi a Dda Mhenna, d acu yellan ma nniɣ-as d taqcict axir? Ur diɣ d taqcict i yeḥninen ɣef uqcic. U yerna ufiɣ-as-d yiwen n yisem itɛedda, nniɣ-as ad s-nsemmi Jeǧǧiga, ad teǧǧuǧǧug am tjeǧǧigt. Ma ɛendek a Dda Mhenna, yebɣa taqcict, u yefren isem-agi axaṭer d isem n yemma-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi. I ma yella yeḥya-d isem, ayagi d ayen lɛali a yelli. D acu yellan deg-s? Ẓriɣ a Dda Mhenna ulac d acu yellan deg-s, ula d nekk ulac d acu s-nniɣ. Ata zdat-k. Netta tečča tmes imi s-nniɣ d aqcic ay axir, ad s-nsemmi Saɛid. Ad d-yawi sseɛd di twenza-s. Yezɛef, yenna-k meḥsub dɣa isem n yemma diri-t, isem n baba-m yelha. S tidet, ayagi kan i t-id-nuɣen. Ulac akk ayen nniḍen. Ma drus i d-yemmaren, ɣas ad ten-id-tfak, uqbel ad teffeɣ axxam. Sɛiɣ axxam baba, mačči d taɣalaṭ i yi-d-yeǧǧan deg uzniq i yi-d-leqḍeḍ. Ayaw a tarwa, xzut cciṭan. Ruḥet ad tettwarem d igerdan. Aya, aya. Amsamaḥet, amsamaḥet, tuɣalem s axxam, aɣet-d awal-iw. Amek? Ass-agi ad taweḍ ɣer uxxam-nsen, imi tenniḍ, yir meṭṭu, yif-it beṭṭu. Aya, lḥu. Aya, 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 rju. Yerna mačči tura. Nekk axaṭer ɣur-i yiwen ay yettraǧu, ilaq-iyi ad t-id-awiɣ. U yerna ahat ad t-teḥwiǧem ula d kunwi. Anwa wagi a Dda Mhenna? Ṭṭbib n wallaɣ. Psychiatre. Win yettdawin imexlal. Ad d-iruḥ ahat netta ad d-yaf d acu lxiḍ iqerṣen deg uqerruy-nwen, ad t-id-iseggem. Yaɣ a tarwa. Aɣet-d awal-iw. Aya, ruḥut s axxam-nwen, berka tmesxir. Ha wa tarwa, ha. Ruḥet ad ken-iḥrez Rebbi, hay. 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 Aḥit. Ya ṭṭbeg, ya ṭṭbeg. Mazal-ikem la tettedum ar ddunit. Si tura ad tebdem amerẓi, yak? Aḥlil, aḥlil. Nekk ihi la ttergigiɣ. Ssawleɣ i Saɛid, d asemmiḍ. Semmeḍ lḥal. Nniɣ-as ɛni ad tsawel ad tergigi n uzrem-nni d-mmugreɣ ṣṣbeḥ-agi deg uẓru n tnicca i d-mazal deg-i. Acu n uzrem-agi d-mmugreɣ? D acu ara k-iniɣ? Allah kul tafunast, Allah ibarek. Alukan mačči d iḍarren-iw i d-yesselken, semneɛen-iyi. Tlata n isebleɛ-iyi akka d amuddir. Ih, acu n uzrem-agi fi la d-tettmeslayeḍ? Tura ɣeslent-nni zdat n wexxam-nneɣ. Ad yili qrib annect-is. Aya. Aya, berka lekdubat. Ha, ciṭṭaḥ kan i imelliḥen, ha? Amek? Yella uzrem yewwḍen di teɣzi annect n teslent. D nekk i yeskiddiben? D acu n tmara i yerran akken ad skiddbeɣ fell-ak? D kečč i yeẓran. Ula d nekk iḥekkun i win yeṭṭsen akka am kemm. Xas rnu-yi. Wamma d acu teẓriḍ neɣ d acu i twalaḍ? Ih, wamma kečč tnudaḍ lɣerba si rrif. Akken i neksa, wakken i nenher. Ya weldi, kečč dima akkagi. Atan Yidir imi yettɣerreb yeɣra yessen. Ma ur d ak-d-iqqar ara di tallit-a, tzemreḍ ad d-temmagreḍ azrem yugaren wagi d-mmugreɣ akken i ṣṣbeḥ-agi snat tikkal. Wa Yidir, susmeḍ. Hder-d a sidi. Acu n tkerkas-agi i fell d-yettmeslay Saɛdi? I mi ara temmuqleḍ la pollution-agi, abbu n ṭumubilat, les déchets n lluzinat, les déchets toxiques, les matières plastiques i d-sserɣayen, i d-ṭṭeggiren di yal lemkan. Amek ur tettbeddil ara twennaḍt? Amek ur d-yesnulfuy ara leɛǧeb? Ula armi ula d la couche d'ozone i yettḥaraben ɣef ddunit, taggara-agi ad d-qqaren tettwaɣ. Ihi nekk ad d-iniɣ ulac i yessewhamen deg wannect-agi. Yezmer lḥal d tidet i d-yenna Saɛdi. D tidet. Ula di tilivizyu, kul ass heddren-d ɣef wannect-agi. Wa f akken d-skanen u heddren-d, ma zik llant tlafsiwin sut sebɛa iqerray, ma tura zemrent ad ilint tlafsiwin sut tmanya iqerray. Teẓram, tella yiwet usayd di lbal-iw, nekk ad d-iniɣ d tidet. La couche d'ozone-agi f la d-yettmeslay dɣa Yidir. Nekk ad d-iniɣ, waqila, attan swaswa nnig iqerray-nneɣ. Ayɣer? Ageffur i d-iwten ussan-agi iɛeddan d abujehli. Nekk ass-nni tufi-d teswiɛt dɣa dagi, swaswa deg umkan-agi deg i nella. Uzzlent leḥmali akk sya u sya. Ma dagi, ur d-teɣli ara ula d yiwet tiqi. Aḥbas-din, tebɣiḍ ad d-tɛawdeḍ i wawal am wagi, ah? Taddart qrib i tewwint leḥmali, ur kečč la teqqareḍ di taddart-agi deg i neqqim ulac. Atan kan! Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ lḥaǧa bla ma tenniḍ teskaddbeḍ. U Yidir imi yeɣra u yetɣerreb u yeẓra u yessen, ad ak-d-ini belli d ṣṣeḥ, d tidet yezmer ad d-yili waya. Wamma keččini ay aqerru n texsayt, d acu teẓriḍ neɣ d acu i twalaḍ? Yak nniɣ-ak ur tuɣal ara ad d-tɛiwdeḍ i wawal am wagi. Ad nsel kan i tkerkas-inek neɣ xaṭi? Ur ttzeɛɛaf ara a Dda Muḥ. Yezmer ad yeḍru wayagi. Ageffur d les orages am akken teẓram. Yezmer lḥal ad tekkat dagi anda nniḍen ulac. Yezmer lḥal ad tekkat anda nniḍen dagi ulac. Dagi acuɣer? Axaṭer yella wayen umi qqaren un trou d'air. Le trou d'air-agi d abeḥri yuqem aṭiṭuc deg usigna. Dagi kan nnig uqerray-nneɣ swaswa atah. D imi akk anda nniḍen tewwet, dagi ulac. D tidet i d-tenniḍ a Yidir. Acḥal tikkelt ad ruḥeɣ ɣer wabɛaḍ imeḍqan, ad afeɣ tenger ddunit seg ugeffur. Uzzlent leḥmali. Ami d-wwḍeɣ ar dagi ar taddart, tiqit ur d-teɣli ara. D acu n tallit? D acu n useggas? Ur d-cfiɣ ara i wayen akka la d-qqaren. Lḥaṣul, nekk ǧǧiɣ-ken di lehna. Ruḥ tayeḍ. Slama a Yidir. Ar taswiɛt. A Yidir! Lxir ncallah, d acu? Yewwi-k-id Rebbi, ḥwaǧeɣ-k. Acu yellan akka? D tikkelt taneggarut i ara d-berriɣ ɣef mmi-k. Acuɣer? Yella kra i k-yexdem? Ya, zeɛma ur teẓriḍ ara. Samiri, ijerreḥ-as akk ifassen-is akked iḍarren-is. U yerna ireggem-it, ha? Txelɛeḍ-iyi. Ur d acu-t lḥaǧeb-agi i yexdem akkagi? D aserdrus. Maɛlic, tura yaweḍ s axxam, ad berriɣ deg-s. Awa, mačči d leɛyaḍ i k-nniɣ ɛeggeḍ fell-as. A jmaɛ liman, ira ma t-yuɣal tikkelt nniḍen, ad deg ufus-iw ar d-iɛeddi. Asel-d, asel-d. Tebɣiḍ tidet? Ẓriɣ kullec. Llan ad tturaren ddabex deg ugni ubazin-nni, asmi-s deg ugni n rrbiɛ. Nnan-iyi-d warrac, d ddabex i yeɛkel mmi-k, yeɣli. Yah, ass-a ara n-skiddibeɣ. Ad lbaṭel i d-rniɣ ɣef mmi-k. La, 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 a wlidi, ur k-nniɣ ara teskiddibeḍ. Ur k-nniɣ ara d lbaṭel i d-tegreḍ fell-as. D win i k-yennan i yeskaddben. Imi kečč ur teẓriḍ ara s wallen-ik. Ha, mačči d menwala i yi-d-yennan wakken ad tt-amneɣ kan akka, ha? Tewweḍ-d tmeṭṭut-ik s axxam, tɣeḍl-d fell-aɣ igenni. Ruḥeɣ steqsaɣ yakk ugad iḥeḍren dinna, nnan-d d aɣlay i yeɣli. Tura wagi yenna-yak-d d mmi. D ayen ya Rebbi mu yeddan iḍ wagi amek ad s-nsemmi? D lekdeb neɣ d dadda-s? Semmi-yas akken i k-yehwa. D mmi-k i yesseɣlin mmi. Win i yi-d-yennan ur yeskiddib ara. D ayen ya Rebbi mu yeddan iḍ wagi i k-d-yennan. D tameṭṭut-ik. Iyyik, ma twalaḍ kra n ssebba i s ara tesbibbeḍ lbaṭel ɣef mmi-k, awufan mačči d tidet. Wa Belqa, wa Belqa, xzu cciṭan, sɛu ciṭuḥ n leɛqel. Tameṭṭut-ik ur teẓri ara s wallen-is. Timenna i d as-nnan. Twala-t neɣ ur twala ara, d tidet i d-tenna. Amek akka? Amek akka? Amek tid? Axaṭer tameṭṭut-iw ur teskiddib ara. Ah, tura fehmeɣ. Qasi neɣ Belqasem, Ḥemmu neɣ d Daqqic, Ḥemmu neɣ d Daqqic, akken yebɣu yesɛa isem. Amcic dayem d amcic, amcic dayem d amcic. Qasi neɣ Belqasem, Ḥemmu neɣ d Daqqic, Sel-d ihi tagi. Atan ma tufiḍ-tt-id, ad k-iniɣ gedha fell-ak. I leɛnaya Rebbi. I leɛnaya Rebbi, eǧǧ-aɣ di temseɛraq-agi-inek ur nesɛi la aqerruy wala iḍarren. Oh! Mselxir fell-awen. Ini-d, ini-d. Twalaḍ amek i tleḥḥu? Amek i tleḥḥu? Amek? Akka. Attan, salam ɛlikum. Kečč d amcum, d amcum. Ulac d acu k-ittruḥun. Teẓriḍ ayɣer i tleḥḥu akka neɣ xaṭi? Ah, wallah ma ẓriɣ. Nekk ad iniɣ d ṭṭbiɛa neɣ arǧu, ufiɣ-tt-id. Txeddem akka, lmeɛna-s xemsa u xmis deg wallen-nwen. Ah, wa xaṭi, xaṭi. Xas yella ciṭṭaḥ deg wannect-a, meɛna mačči d aya. Teẓriḍ d acu ur twalaḍ ara? D iḍudan-is yeččuren d tixutam, teččur d tixutam. Wellah ar d tidet. Rriɣ-as tamawt, ula d idebbuzen-is tɛelleq-asen. Ah, ya lukan mačči d asebbaḍ ara s-yefren tixutam-nni, ulac wa tent-iwali. Ad tili ula d tifednin-is ad sent-tɛelleq tixutam. Salam ɛlikum. Rebbi ad iɛin. Rebbi ad iɛin. Deg wacu? Nekk d aqabac. Tikwal awal. Aɣleb aqabac. Acu akka yebɣa ad d-yini? Ah, ǧǧiɣ deg-s. Tilktra n lehdur, ɛewjen ula d icenfiren-is. Ih, meɛna kečč, ur teẓriḍ ayɣer yeɛwej akkihin ucenfir-is? D as-tiniḍ, d aṭṭan i yuḍen asmi mecṭuḥ, neɣ ahat d ccemma. Awa, awa. Ur telli d tin, ur telli d ta. Asmi yella di Lezzayer, i wakken ad yekcem, u ad d-iban gar lqum. A dadda-k, yella yekkat leblu, yella yekkat lmelba, akked utriku tesɛa lḥewwatin. Cu! Nɛami. Akka i yella ur d aɣ-d-yeḥki. Arǧu, mazal ur d-kfiɣ ara. Ay yerna yexdem ugel n ddheb deg uɣesmar-nni n wadda. Meɛna imi acenfir-is meqqer, yuɣal ugel-nni ur d-ittban ara. Ihi, akken ad d-ibin, ittcubbuc akka. Akken ad s-d-iban mliḥ. Ruḥ ya jman, uɣal-d ya jman, teqqim-as ṭṭbiɛa. Baraka. Ih. Uf, uf, uf. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam. Ɛeslama-k a Yidir. Qqim, qqim. Acu akka txeddmem ay arbaɛ? Nezmer ad neḍs yid-wen ciṭuḥ neɣ d lbaḍna? Ah, ur telli lbaḍna. La nettemyeḥku tijririn, ula nettaḍsa. Ah, telha taḍsa. Qqaren trennu di leɛmer. A trennu di leɛmer, u tettekkes lḥif d wurfan. Ha tagi d kečč kan i tt-id-yufan. I yessettuyen lḥif d wurfan. A d aglaf-agi tedduɣ ad t-ṣeggdeɣ. D aglaf? Acu n uglaf-agi? Ur yi-d-teḥkiḍ ara fell-as. Ma hi, acu ara twaliḍ, d acu ara k-iniɣ? Mkul tizizwit annect tgerfa. A wellah, ma akken d-ɛedda ṣṣbeḥ-agi nnig uqerruy-iw ar ugadeɣ. A wlidi, rriɣ-tent tili deg umkan-nni deg i lliɣ. Dɣa ḥbes din, ur d-rennu acemma. Ah, nekk dagi i d-kkreɣ di taddart, di leɛmer walaɣ tizizwa annect tgerfiwin. Arǧu! Ama nniɣ-ak d aglaf, d aglaf! Aglaf kul tzizwit annect tgerfa. Ah! Meɛna ẓriɣ ttruẓuɣ kan aqerruy-iw, ẓriɣ ur di-tettamneḍ ara. Atan Yidir zdat-k, in-as. Imi netta yetɣerreb yeɣra u yessen, ma ur d ak-d-iqqar ara di tallit-a, llant tzizwa annect tgerfiwin. Wa Yidir, yezmer ad yili wayen akka i la d-yeqqar? Wa sseɛdi, wa sseɛdi. Ufiɣ-asent yakk a Ṭiṭuc azgen tesɛedda. Lameɛna tigerfiwin, annect-a, lameɛna tizizwa annect n tgerfiwin, aql-ak qqareɣ ur ttɛeddint ara deg yimi n teɣrast. Ya. Tizizwit annect n tgerfa. Aḥlil, aḥlil.